sakantikon ia angni gitalgipa vlog-ona. Ikan da·al chinga Easter Monday ong·ani sal ong·ani gimin roram bachim mande saksaba dongja nibo iaranghan. Ia. Da·al salde roramna on·jana, police-rang banoba banoba checking ka·enga, uni gimin chinga da·alde gipinchide roram man·ja. Itsa da·alde chingtango. Jehok jahok, dukkoba sukkoba, kusi ong·e dongarongjok. Ia saksan nangdang, bachiba kusi ong·engako. Kusi ong·ema, bro? Hor. Hor. Na da·al maini gimin rorana man·ja agana risang bida do, bro.